U Presiden Joka Jongsha Sports Club, ubak shanbok mensong ulong baka club, kanang treshi tom berkentiu, iki samlai lekai jong kadong katany, wala ki klempoi shiki kerdan makam shalor, menta kasamoy lekai second division. Haba kran bar unong tok kubor, ubak shanbok mensong ule tu, baka wei kaba penlong ika kanhun, ban omla ban poi shikatong, menta kasamoy. Kadai namar ka jingbom yo baha ban praktis, naga jingpan tut, jong ka klam jingpang kubet kat kandai. Upan pau ka jing ai kublai, jika morang kadang sports club, wala kalahyar syaka kerdan third division, henry bakanang treshi tom, kanaman kiu biang hakui perkasamoy, kumjuru iki tim, kiblapoi syakmat, bakinang treshi tom syusyu, ulai kubleiru ika Shillong Sports Association, kabalala ban penlong biang, ya kena ka turnamen, wala pedang ka jinsyak pentut, jong kena ka klam. Ulai tu baka club, kakendu buan ke jing e abai shimbenta kena ka turnamen, kamtam, lakalong, haka jing ai jing hikai ki player, ka plating ka, kijaka praktis nolor kiwi henry ukarman scam bada kajing trelang jong kasnong kinomi khamat bat kiwi kinsala ban penyak syaprang ban kentiu iki samla jong kadong katany hi borok kawe Sulong ba naduk bastang hi ngin kong mo ni ai blay no kong shop blay trek na la pernah ingi bangin penkut ikni kekiam hadu kini kisni hak jing sisa kumbon siong no kade gijing anak biang jomblay jing sisa kini kekiam bentak sini kade bangin hap nya first game tang ba lapen postpone mo nadu untuk puar bahap pria bomlong sebenarnya telara biang no syaknika syakakiam duduk mata bat ni mencur ikni gijing rai nak yang ke Shillong Sports Association mo ke ba penyanyi kini ke second division tournament trong Islam Alcar Arpar bat kumbolong hi mo min ong kuno ikni ka tournament mata ngila susim ya kini kabu paman simata sini kolong ba ni snow down kata kemesia mangin it ka sports mo kum ya kamtam nilai football break ke sports ke ba belong very familiar but long favorite sports jongka mekalia hi brok kowe chung pendio chuni brok kowe jawat dan tweet sports tamba kum ka football hi impat susam kot no te habai dai bat kanika second division tournament keba penong ini bingilong kum ne mo nyimna mo berkiu stak first division ai keblai ini tim ki blapois kmat te ndai kecing bom ayu mo long nakadau chung ini kecing don ke pandemik kecing kre chung iru let's say ngila pan kre hi tang bolong kam pada biang bah kadon kecing duna hang ni hang tai ndai kumbolong hi ki players ngai i apo second division kum bangile napo ka tim chungi na ki tim chpi ki ngi baki la kador baki ki Premier League kiba long nyim ong syuk baki kidang saden iba kila bit ha napo klub chungi kidon ki players babit la se ban share kapten hani mo ngan nomla te kemut tangkum tai ngin su ai kublai mo ka Shillong Sports Association ba la punya hai kini ke tournament bro kowe bat kecing pun la punya bet Shillong Sports Association pernah ngi mo kiba it ka sports bangin nak kentiu su iki kini ki kena samla kiban wan ban kiba don sya kata cingkrang ban nak kius krang nak ni ka kam ni ka football su ta shutu khnyak ka jing lekai jong pina do sedang kan sin pi job kan sin pi ram kan sin pi kai kecing chop cumi ka ngi chop tang sisen persyak ya belum siap bat ngi dron arsen te ngiram sisen te bat mata kesni ru ngi supani lekai de substitute semua kumba tu gi player ki bangi pen crack ki bangi bu standby ma ki pen lekai mata kesni te ngi i kecing lekai golong ba i si snow samut atat bat ngi ba ki kena ngi kitu ki kena ki bangi pen crack ngi ba lasham snam la dapat lekai first 11 ngi la don ketak kecing ni no nomor bangi ailat kum kini sini nomor balai maring ailat kenang nomor bangi snotu ba hiar ngim hiar su kiur ngim kiu su bat ngi ai kecing kublai kit bok kitu yang ba ya kemau orang kenang la da ka lahir bat la ka hiar sepok ka third division ru kanang ile bah bat bengin nang kendu biang haki tournament ki ba kam hai su nang ismat ya ki player si kumbolong mo ni strict hai ni kur covid ba ni practice box nang ni simbat kini ki players national tinggi blade vaksin baru ya kitu ki ba ngi khat yarap nabar mo idon katuk ningut sangut rengut ki ba khat yarap nabar itu ni sim lagi blade vaksin bat i ba ni hapor practice ni buat nanti ini protokol mo timbla bu ka sarkar bat ni le bahai kat bala te kecing praktis kolong baki ya tresitom hai player na klub sini pen praktis dapat meran senang kamaran ho kampat dabiang bah duk tata tongbat hikerman skam lang baki kecing tresitom ka senang baki nom mat si bat quick bor ba kamalor nginang yo susu kamaran kampaka nginang la susu pen praktis kampa susu nang nisma ka thong hi jungi walang ine apo kas connection kolong ba ngin kentiu yaki
samla le ka jung ni ka cela jung ni le si no po ka kadong than jung ni lam kam tam oi ke chong sha sport club sekali ko la rim tam no po ka than ma kro sin ab di blok nang tai te le si matam mo ki don di club ki bla nang kiu ki bla nang ni skmat kum kala ke rong ni bla mi te bat ngin nang yai kentiu ya kaman sim e football bat ngin nang yai kentiu ki samla om ba ngin tang supan lolot bangin jam sekata kerdan kum ka club nrei ngin kentiu swai ni kna le kai ngin kentiu man sim ko chongki bat nang ta gan dak kila biang nangiru ngin sakiu hi automatically mo kum mangyong la dak idon man sim ban yele ban kiu ka club ngiru pan kiu hi Kidon try ki jing naka club hak jing sementara hak ni ka tournament. ka jing te ka buon ba ban ong ban hak be dei ban simata ni teman ka wei golong bet nangkong pitip yang iwan napo nang kendong mo yang ini ke tim lokal ke tim nang kendong ka jing ka ban nangkong hi kemut baken ni kendo kalong bet financially kembang ong te bat ru sakawai kalong ba ngim don kita ki profesional mo ki ban train hai ki kena jungin rai nisno don bok ba ki don ketuk ni ki ba is ne ki wan menyarap untuk te kum ikut iba long mentar iwan nyarap mo tang ba ngim pat ngim da opor ban kre namar kadon ni pandemic bot ngim long very financially stable kan te long ni la him lum mala ban ni la hun ni la no ban ne next condition but at least next year pat long in next season mo in team in ang kios kmat